Seumaken geubi bala, seumaken beutôi ngon Allah. Nyoe tanyoe deungoe, insya Allah, ngon doa-doa geutanyoe. Meunyoe kompak meudoa sabé ibadat na bèk na lam masjid, geuboh lé Allah. Nyoe af'alullah. Bèk salah, bèk meugeusé iman teuh keupada Allah. Allah bisa berbuat apa saja. Fa'alu lima yurid. Peue nyang galak jih geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Wa la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Peue nyang geupeugah lé Allah hana tuan tanyong dah, hana peue nyang peurintah, tapi tanyong, tanyong, tanyong hana teupeugah peue nyang galak. Tapi Allah jeuet geupeugah peue nyang galak, hana tuan tanyong bak Allah. Dan tak bisa kita bertanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi yang boleh kita garis bawahi, Allah tidak menzalimi hamba-Nya. Hana zalim Allah. Meunyoe meunan buet nyoe Teungku Yusri, nyoe keuadilan Tuhan. Nyoe adé Tuhan. Geupeugah lé Ibn Tauhid, nyoe adé Allah. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah ka lheueh geupunoe umat manusia. Meskipun geutanyoe hana meurumpok langsung ngon Nabi, tapi uroe nyoe meurumpok ngon gurée-gurée geutanyoe alim ulama. Meunyoe taseutôt nyan trok bak Nabi geuh. Ka lheueh geupeubleut mata geutanyoe, geupeuturi nyang beutôi, tentu saja untuk kita laksanakan dengan baik. BBE, karena Allah hana geupeubebankan sesuatu kepada hamba yang hamba itu sendiri tidak sanggup melakukannya. Menurut BBE, tapi beuna sabe-sabe, dang-dang tamaté tawoe bak Allah. Hadirin yang berbahagia, syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe rôh dalam keadaan ureuëng mukmin, ureuëng meuiman, Islam. Lagée nyan lahé bak ureuëng syik teuh, watée tanyoe ka rayeuk, tateupeue mak tanyoe ureuëng Islam, ayah tanyoe ureuëng Islam, keuluwarga tanyoe ureuëng Islam. Tanyoe hana talakée tanyoe. Di gob pih hana ilakée bubé Islam. Tapi alhamdulillah geutanyoe keubeutulan lahé teuh lam kalangan ureuëng Islam. Nyan ék tabalah. Nyoe nikmat nyang paleng rayeuk ata Allah, ék tabalah. Nikmat iman dan Islam. Tameudoa sabe-sabe tameulakée bak Allah. Beugeuteutap hati lam iman. Bék meungeseh, na tateu'oh cara udeb akhé masa lagée. Bisa jadi kemudian tanyoe lahé Islam, kemudian kafir, naudzubillah. Na nyang lahé kafir, kemudian Islam, bisa jadi. Makanya tameulakée bak Allah, tagadée bak Allah, "Ya Allah, neubi teutap kamoe dalam iman." Meunyoe ureuëng awai geukheun sabe, "Neubi beumaté di dalam taat, malam Jumat, buleuen Ramadhan." Kayém talakée, geubi Allah. Nyan saboh keubeunaran. Maka meunyoe meurumpok sabe-sabe syedara teuh, tanyoe meudoa, tanyoe meuseulamat iman. Tanyoe meurumpok ngon rakan, leubeh-leubeh ngon gurée. Lôn meudoa keu ulôn tuan meuseulamat iman. Hana peureulée tayue peureulée. Lôn meudoa keu lôn meuseulamat iman tu, tiep-tiep uroe lagée nyan, coba bayangkan. Sampai 30 thon kadang-kadang ka meunan sabe-sabe. Meureutôh doa ureuëng ka geutanyoe. Bisa jadi bak saboh watée geudeungoe doa nyan, artinya geukabulkan lé Allah Subhanahu wa Taala, maté tanyoe deungon bihusnil khatimah. Nyoe nyang taharapkan. Hadirin yang berbahagia, terima kasih geutanyoe ka meusapat lom lam musala nyoe. Malam nyoe memang hana meuri corona nyang sinoe keuseue. Gala ramé dan ureueng duek toe-toe hana sentimeter teungoh. Dan teukeudi meuseu geupeugah lé Teungku Said, Teungku Said neujak, tapi kali nyoe beda. Kiban beda? Seumayang dong sentimeter teungoh, hana neujak. Keupeue teuma tapeubri droe. Ya. Alhamdulillah. Ureueng tanyoe mantong geumeuiman bahwa segala sesuatu adalah keputusan Allah Subhanahu wa Taala. Ia wajar dan boleh saja. Teumakot peunyakét wajar lah. Kiban teumakot peunyakét. Nyang peugah keulubeng mantong pih teumeuleumah deungon. Nyang palan lalong kiet beuntai kan na lubeng saboh jak-jak. Hana tateumé lom mantong-mantong sarah han deungon nyan. Wajar, itu manusiawi. Cuma nyang peureulée lôn tuan sampaikan, jangan berlebihan. Bék brat that. Teumakot brat sampai han tajeuet tueng seumayang. Meunasah dia jak, iya. Bak tameusom-som nyan keu maté. Hana jilok ulée, tajilok keunoe kon, takeudok ulée kan. Keuleubot lawa tajilok ulée. Ireueng khom lé aneuk nyoe, ka habéh. Teumakot jeuet, wajar, manusiawi nyan. Tapi jangan berlebihan. Usaha tak usaha. Peue usaha? Pemerintah dalam mengantisipasi dipeugét berbagai langkah. Di antaranya termasuk physical distancing, juga social distancing. Artinya, hanjeuet ramé-ramé, nyan jeuet peugét acara arisan, jeuet peugét acara pesta walimah, macam-macam lah. Nyan usaha lagée nyan. Kon jak tham ibi meukawen aneuk tanyoe, meukawen kok keunan tham. Ipeugah ibi peugét walimah pesta. Karena bak ureueng meukawen nyan teuntée saja na jamé taundang dari jauh, ya kan? Na nyang dari Medan, bahkan nyang ureueng tanyoe na nyang dari Jawa woe. Jadi hana teutoh-toh, han geuwoe adoe geuh, oh, geuwoe meumasalah, ureueng gampông piye geuh nyan. Nyoe usaha. Kemudian physical distancing. Jadi tanyoe taduek tajaga jarak dan sebagainya. Itu pun bagus kalau memang tanyoe curiga keu ureueng nyan. Tetapi bék tuwoe teuh kurikulum agama. Kurikulum agama tamong lam meunasah nyang keuneuk seumayang, kon meurah jaroe, peusuci jaroe. Sabab meunyoe untuk seumayang, mestinya suci, bukan bersih. Jadi ureueng nyang ka suci pasti bersih. Orang bersih belum tentu suci. Leubeh lom deungon kurikulum agama. Tuwö ngon seumayang ada berbagai. Walaupun singoh wajéb, tapeulée lhée keu sunat. Nyan bak sunat-sunat nyan kutum dan glé tuboh-tuboh teuh hadirin berbahagia. Tajak WC pakai doa. Kon hanya tapeugleh mantong, tameudoa lom. Tateubiet lam WC meudoa. Kurikulum agama ikuti bagus. Gata kurikulum agama nyoe. Lheueh seumayang meudoa. Lheueh geuazan meudoa. Lheueh taseumayang meudoa lom. Hana peureulée ragu. Usaha ta usaha, meudoa bék tuwoe. Itanyoe hana lawan, kon talawan teungku, taikuti, ya, taikuti. Tetapi nyang rasional, nyang nyoe-nyoe. Alhamdulillah lagée Abang Said bunoe. Ureueng di Aceh mantong teungku ramé ureueng masjid. Bunoe lôn tuan khutubah Jumat di Masjid Perajan. Memang masjid teungoh dalam pembangunan, tapi luar biasa ramé, alhamdulillah ramé. Hana ya. Taibadat buya. Seumaken geubi bala, seumaken beutôi ngon Allah. Nyoe tanyoe deungoe, insya Allah, ngon doa-doa geutanyoe, meunyoe kompak meudoa sabé ibadat taat bék na lam masjid, geuboh lé Allah. Nyoe af'alullah. Bék salah, bék meugeusé iman teuh keupada Allah. Allah bisa berbuat apa saja. Fa'alu lima yurid. Peue nyang galak jih geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Wala yas'alu amma yaf'alu. Wa hum yas'alun. Peue nyang geupeugah lé Allah hana suah tanyong, dah hana peue tapeuriksa, tapi tanyong, tanyong dudoe-dudoe. Tanyong hana tapeugah peue na galak. Tapi Allah jeuet keu peugét peue na galak, hana soe tanyong bak Allah dan enggak bisa kita bertanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi yang perlu kita garis bawahi, Allah tidak menzalimi hambanya. Hana zalim Allah. Meunyoe meunan buet nyoe Teungku Yusri, nyoe keadilan Tuhan. Nyoe adé Tuhan, geupeugah lé ilmu tauhid, nyoe adé Allah. Meunoe Teungku adé Tuhan. Sabab na ureuëng nyang peubuet desya nyang luar biasa, droe hana teupeue, lôn hana teupeue, droe hana turi, lôn hana turi. Allah geuteupat, Allah geuteupeue, Allah geuturi. Ipeubuet ka meulampaui batas, maka geubri bala lé Allah. Meurujuk nyang ka u likot, hadirin berbahagia. Sineuk nyang bansa-bansa awai. Pakon geubri bansa keu kaum Nabi Lut? Karena awaknyan dilakukan perbuatan fahisyah, homoseksual. Demi nikah sabe-sabe agam. Geukirém Nabi Lut, han geukirém azeub, geukirém peutunjuk ilée, artinya geukirém risalah ilée nyang geusampaikan lé Nabi. Geujak peuingat ilée, hana geuaja laju Teungku, geujak peuingat ilée. Dipulok Nabi Lut. Berkali-kali diperingati, berkali-kali pula mereka lawan. Geubri bala. Karena talakée. Kaum Nabi Musa. Nabi Musa, geukirém Nabi Musa lé Allah Subhanahu wa Taala keu Fir'aun geuyue dakwah. Bék meulampaui batas jih. Jih ka ipeugah droe Tuhan, kon mangat that Allah Taala langsong geukoh teukueh, langsong geuyue tak geulanjut. Tapi hana. Geukirém rasul. Musa, jak gata bak Fir'aun nyang peuingat, tapeugah sigoe lôn Tuhan kon jih. Ya Allah, lôn hana jeuet jak sidroe. Neubi ngon keu lôn. Maka geuangkat Harun menjadi nabi, saudara Nabi Musa. Neujak geujak peuingat. Geujak peuingat na Fir'aun lé Nabi Musa. Beungéh Nabi Musa. Beungéh Fir'aun keu Nabi Musa. Sabab ipeugah Nabi Musa nyang gata aneuk durhaka, tinggai lam rumoh lôn, kupeurayeuk, kupeulara, kupeutimang, uroe nyoe lôn hana meungaku lé sibagai Tuhan. Sabab jih ka ipeugah droe Tuhan. Tapi Nabi Musa gisa lom, karena beliau memang amanah Allah sampaikan. Óh dudoe hadirin berbahagia, karena memang na geupeugah na Allah lé Nabi Musa, dihôi Haman, iyue peugöt geudong mewah. Iyue peugöt geudong peuncakar langét. Ya, iyue peugöt benteng nyang manyang that. Meunyoe bahasa jinoe Teungku, nyan ka leubeh bak peusawat po iyue peugöt. Keupeue iyue peugöt geudong nyan, benteng nyan? Diék u ateueh tiang nyan, u ateueh meunara nyang panyang nyan, nyang tinggi nyan lé Fir'aun, dijak panah Tuhan, ditimbak Tuhan. Icok panah, ditimbak Tuhan. Óh trok udeb u langét, u ateueh dah, di langét na depan nyan. Idrop lé Iblih. Idrop lé Iblih, ilabô ngon darah. Panah nyan ilabô ngon darah. Watée ilabô ngon darah, ikirém masa panah nyan rhot keudéh u yup, idrop lé Fir'aun. Ipeugah bak ureuëng, "Nyan Tuhan awak kah, Tuhan Musa hana lé ka panah, nyan darah-darah ka bak panah." Padahai darah dah ilabô lé Iblih. Mereka melampaui batas. Dudoe geubri bala lé Allah. Geupeuteuka daruet, daruet jai that, daruet lagée daruet lam dam nyoe, dia dah droe na daruet. Daruet hama bala. Wabah. Geuthat jai daruet sampai kayée. Ya peugah bak Nabi Musa, "Musa, tameulakée bak Tuhan gata nyoe, kamoe lheueh nyoe han kurang aja lé." Geumeulakée, geumohon-mohon lé Nabi Musa, geubri lé Allah, geupinah bala nyan. Padahai Allah geuteupeue nyan, nyan hai patéh lé nyoe, geuteupeue, tapi teutap geubri. Ka lagée bagoe Allah. Óh lheueh nyan meutamah-tamah kurang aja lom, geukirém cambuk. Cambuk tu geukirém teungku lam punggong, lam iték, lam idong, saboh badan icambuk. Naudzubillah, mengerikan sekali. Kon cambuk biasa, ya. Iklik lom bebe raya, ya lakée meu'ah bak Nabi Musa. Nabi Musa geumohon lom. Kemudian geupinah, ya. Meutamah lom kurang aja. Giliran terakhir darah geupilée lé Allah. Lam mon darah, lam krueng darah. Meunyoe na ié lam langong, lam langong darah, lam babah darah. Asai teubiet darah, ié babah darah. Lôn tanyong bak droeneuh. Nyan tapeugah jameun lé Allah. Ya lôn tanyong bak droeneuh. Meusé geuulang peugah lé Allah, mantong jeuet peue? Ha, kadang keudua. Mantong jeuet keuh. Stok bala itu banyak. Le that geuba bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ilakée geujok. Maka geutanyoe ureuëng beriman, ureuëng Islam, tateurimong nyoe, tanyoe beuncana nyoe deungon lapang dada, muka jeureungéh, deungon ikhlas. Peue cit tameuiman tapeugah, "Lôn peucaya keupada untông baik, untông jahat." Watée bak jahat beu ka meuthèe. Pane nyoe meunan, meuiman siteungoh kafé siteungoh treuk, pane cit meunan. Meuiman nyang mangat-mangat mantong, patéh nyang mangat-mangat mantong, nyang hana mangat, nyang hana mangat hana patéh. Pane nyang teurimong-teurimong jakeuet mantong. Enti boh-boh jih. Bék galak that bak teurimong teuhieng-hieng keudeh ruméh goe-goe deuh. Bak giliran boh krot muka ka teukeungeut kuingun-kuingun, cah tuwoe teuga tanyan. Pane nyoe meunan. Giliran teurimong-teurimong sie keureubeuen, ruméh mamèh. Tipakat keureubeuen, hai, dak boh-boh péng. Pane nyoe meunan. Jadi, ureuëng syik ulôn tuan nyang berbahagia, lôn peugah beurita geumbira keu ureuëng mukmin. Ureuëng mukmin geujanji syurga. Maka geutanyoe geupandang nyoe, insya Allah, beujeuet nyoe ureuëng mukmin mandum nyoe. Maka geutanyoe geuyue puasa. Hana geuyue puasa bak laén beuh. Nyang meunurot ayat bunoe, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," hai ureuëng-ureuëng nyang ka peugah droe meuiman. Nyang ka lheueh peugah droe meuiman mandum nyoe. "Kutiba alaikumus shiyam," ka lheueh kamoe peuwajéb puasa di ateueh gata. "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun," ka lheueh kamoe, lagée ka lheueh kamoe peuwajéb ureuëng awai. Mulai masa Nabi Adam ka na puasa, pih na nabi-nabi na puasa, walaupun dengan cara yang berbeda, waktu yang tidak sama. Tetapi mandum-mandum na puasa. Keupeue puasanya? "La'allakum tattaqun," mudah-mudahan dengan puasa itu kamu menjadi orang bertakwa. Penting takwa. Maka lewat ibadah puasa beujeuet tanyoe keu ureuëng mukmin nyang muttaqin. Mangat meurumpok geulan takwa, mangat geutimang lé Allah, mangat beutôi nyang berbahagia keu geutanyoe, beutôi-beutôi geubri lé Allah. Allah tidak bohong, tidak pernah bohong dengan janji-janjinya. Geutanyoe sendiri mi, beubeutôi-beutôi meuteumé teurimong janji Allah, yaitu dalam syurga. Peunyakét-peunyakét nyang geuboh lé Allah, nyang ka beutôi-beutôi keu Allah. Beutôi memang keupada Allah. Nyoe ada mungken na uroe nyan na ureuëng tôb-tôb meuseujid. Cit ka geudoh. Bak beuôt teuk ka geudoh, ka tôb meuseujid. Lagée tanyoe, keunan sigoe-goe, oh, mai ôt teuk. Han kupreh nyan teuk. Kobra. Bak beuôt teuk ka geudoh beutôi. Man bak tanyoe, alhamdulillah, gohlom na ureuëng YouTube ti. Ya. Hai tujuan mungkin, ya, tujuan baik sih kan, tujuan mangat bék musibah ureuëng. Tetapi nyang peureulée taseumangati syarat, ya, bék tapiôh-piôh ureuëng, bék tapiôh-piôh. Oke, Bang Kusai peugah bunoe, tapiôh ureuëng mangat that, tabeureusen ju tiga ureuëng. Habéh beutôi. Nyang duek tajak lam keudè teungku beureusen tiga, ureuëng po keudè teubiet tinggai ikot barang ni. Tajak bak-bak toko, bak-bak muka. Inan taprih beulia tu. Iplueng hana idong lé sikilo teupeu keubah. Makmu that lewat beureusen. Ya. Hai. Na teuingat jameun. Lam gampông ilôn teuingat, maya-maya lôn na meuteumé eu deh. Ureuëng gampông nyang keulileng gampông nyang kheun 20 jam. Ya, tiep magrib, ada seumayang, ya, atau isya. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Keunan neudeungoe sabe lam ceuramah lôn peugah. Bék watée kana bala teuma. Aja mun kon kali neupépé dum daerah lôn nyoe pih na pépé. Teuka na bala baru tatulak, hai tatulak lé bala ka até jumoh tu. Ya kan? Wah, ujong pom, ujong bibiré, ujong, ya Allah, bèk ujong. Teungoh Maka meudoa sabe-sabe. Lheueh-lheueh salat, duek siat meudoa, peugah hai bak Allah. Ngon rasa keu tanyoe meuhana bala mas, gadôh ju. Geukheun bak keuluwarga, sira geupeucruk sidroe. Ngai kamoe nyan hana na paih thum tujôh. Ui, ya. Kuat akal pakai. Meutamah rayeuk virus. Phon virus hana taeu, gara-gara hana beutôi takheun, meutamah keumang raya. Beusepakat sabe-sabe. Hadirin yang mulia, ka masalah peunyakét lé bunoe. Jameun watée masa Rasulullah, meusé sahabat-sahabat yo keuadaan nanggroe teungoh prang atau peunyakét dan sebagainya, nyan ho geujak ureuëng nyan? U meuseujid geujak. Nyoe meubalek ngon ureuëng nyoe kan? Ya, ya. Kanu idza faraghu lisyai, adalah mereka itu para sahabat watée nyan apabila ka yo ureuëng nyan teuntang sesuatu, sesuatunya bisa jadi karena perang, penyakit dan sebagainya. Utamu lil masajid, maka ureuëng nyan mandum meuseujid. U meuseujid, karena meuseujid mereka yakini tempat nyaman, aman, tentram. Karena energi lam meuseujid kuat sekali. Karena soe-soe tamong lam meuseujid, si bangsat-bangsat ureuëng pasti tamong lam meuseujid na ie seumayang. Si bangsat-bangsat ureuëng trok lam meuseujid teungku, siapa pun, peue droe, ulôn tuan, siapa pun, trok lam meuseujid, minimal bismillah na keu sikrek, beda peugah pulée. Ulama nyang syara tanyoe cok Quran baca, baca Yasin, nyang zikir, nyang tasbih. Kumpulan daripada bacaan-bacaan semuanya itu, makanya menjadi energi yang cukup kuat untuk melawan yang batil-batil. Maka meunyoe meuseujid hana virus, jadi atas. Mana lagoe dipula reubah ureuëng lam meuseujid, nyan dai luwa peurubah keunan. Nyan lagée meuseujid pancuri gampông, di cue boh iték atau cue meunok lé lam gampông, iplueng dalam meuseujid, ipeugah deh. Na pancuri lam meuseujid. Peue lé, dai luwa itu pula. Iplueng lam meuseujid. Lam meuseujid hana virus. Ya, pakon hana virus lam meuseujid? Jaminan Rasulullah. Neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam dari hadis Anas, dari Anas bin Malik, peue neupeugah lé Rasulullah, "Iza, innallaha ta'ala iza anzalallah ahatan minas sama ala ahlil ardi surifat an ummaril masajid." Apabila Allah subhanahu wa taala geuneupeutreun peunyakét dari langét, maka bak watée nyan peunyakét nyan geupeujiôh daripada ureuëng-ureuëng nyang meumakmurkan meuseujid. Geupinah lé Allah subhanahu wa taala. Maka di meuseujid hana virus. Ya, bèk ya that. Lagée nyan memang weueh-weueh, ya, galon teuka peugah lé Allah Taala galon. Namanya nyang meudané-dané ngon Tuhan. Na rencana nyang muprang Tuhan, ya, ayo prang Tuhan, Tuhan, senti. Contoh juga. Geuyue meukawen agam inoe, ya kan? Peureulèe barô siuroe puasa lagèe hi 27. Nah, lah, bagoe bengkong koi. Lôn tanyong sigoe tu, meuhi lagèe karara habéh. Lôn tanyong bak droe, ureueng chik nyang berbahagia. Geuyue meukawen ureueng agam ngon ureueng hi. Bukti jih, Siti Hawa jameun 'oh lheueh na Nabi Adam, geupeutreun Siti Hawa. Ya kan? Kemudian geupeulahé sabe-sabe, inoe agam, inoe agam, inoe agam. Nyan naluriah manusia. Maka standar berpikir normal manusia, lagèe nyan sebenarnya, di berbagai. Bèk meulanggar. Nyoe kon na bak bakée, nyoe jauh beutôi. Ilôn pun teupeue droe mantong deungon peukawen. Nyoe daerah nyoe na tam dua, na meuseujid iték, iték, kawen keu manok, na tam. Iték. Iték meucewek keu manok daerah nyoe, na? Hana. Kaméng ngon leumo, na tam dua. Cara awaknyan bu. Awaknyan binatang, tapi buet ilmu manusia. Nyoe manusia buet kamu binatang. Hai kaméng, hai tem kawen teungku ngon agam dari agam. Kaméng. Kaméng hai kawen agam dari agam. Manusia hai kawen agam dari agam, peuleumah bak Allah. Cukup trép kai peunonton bak Allah Taala. Nyoe keu nyoe peunonton bak nyoe. Ngieng tiga. Bèk-bèk peunonton Allah Taala ka gabuk, itu cukup le ka ada peunonton. Nyoe bukan? Agam syariat geuh meukawen. Meukaméng hana salah teuma. Karena geupeugah jangan lakukan perbuatan fahisyah. Karena keji sekali. Maka Allah murka, geubri bala. Watée geubri bala Teungku, beukai tanyoe pakon keunong, ya, ci keunong Teungku, karena tanyoe bunoe, tanyoe tateupeue, tanyoe iteupeue lé ureuëng Islam, hai jeuet cegah. Nyang gagah haba nyan, fahuwa minhum. Lagée tanyoe bunoe Teungku, siduek keudroe simat taloe sipéh bajoe saban desya. Lagée tanyoe lam gampông dan teupeu bak sagoe jih umpamanya, atau sagoe pulan, bak keudè pulan, na peuduek judi. Ipeugah lé ureuëng, "Ipan na judi sagoe jih," tu'ôt ureuëng laén, "Hai bèk ka urusan buet gob, uroe nyoe jih singoh tanyoe." Ié baju. Saban uroe nyoe jih singoh baju tanyoe, peue dak meukaru gob. Nyang keujeuet geubri bala, teuka geubri bala, ata barô ngon uroe nyoe, sama-sama theun di juta gob. Nyoe meunoe cit lé berbagai. Di na treb kai penonton, aneuk kalon lom nyang lôn peugah ka geubalah lé Allah subhanahu wa taala. Geupeuleumah maksud jih. Uroe nyan dipeuhina ureuëng pakai cadar. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Ureuëng pakai cadar dipeuhina. Uroe nyoe Teungku, inong agam pakai cadar. Ye. Cok. Nyoe uroe nyan tak ureuëng inong mantong pakai cadar. Peue lé nyan, pane awak lé nyan, pai treun lé. Ku bai treun langét, bai glé. Meusah-sah tu. Uroe nyoe ureuëng agam dong teuhing jumoh. Ladôm tuwoe, Teungku, tuwoe u pinah nyan ka geuculok Indomie lam babah, tuwoe u pinah masker. Nyan rasa sigoe. Nyoe bukon? Allah bèk talawan. Bèk talawan Allah Taala. Ha? Ipoh ureuëng Islam dum tanpa hak, ili darah dum mantong nyan i luwa nanggroe. Pakiban di India, pakiban di Cina, pakiban ureuëng syahadat nyang di Palestina dipoh. Muslim Rohingya, kiban sampai mantong nyan meuteumé bayeue di berbagai syahadat. Putra ureuëng nyang geupeunonton lé Allah. Nyoe buet bak gata. Ureuëng Islam dipeubaréh, digiléng ngon kendaraan digiléng. Pakiban ureuëng teuzalimi meujerit geumeudoa, ureuëng teuzalimi geuteukabulkan lé Allah. Maka nyoe lahé, maka watée thon nyang ka likot nan beuralong sinoe, asai peunyakét bak dosa manusia. Ya, nyoe dosa manusia. Karena le that ka dosa, canggih sudah dosanya, maka canggih pula penyakitnya. Nanggroe-nanggroe super power, buat na alat perang, dumpu na. Pakiban takeuneuk jak timbak virus meudaeu. Nah, nanti. Bèk seolah-olah ka hebat that geutanyoe manusia. Maka dalam watée nyoe ureuëng syiek meutuah bèk peujiôh droe ngon Allah. Bèk peujiôh droe ngon Allah Taala. Bèk ban ka baca Quran, ulôn baca media. Ureuëng nyang na reubah ureuëng 370 uroe. Oke, dia ada jalan. Watée dia curung, iya, mama menyut, lama pun nak virus lama. Nyang keunyang penyakit. Penyakit iya yang berlebihan. Timphan tabri keudè hana jeuet dua. Peue lam ôn na virus. Pakikan. Abi pion sayang dah. Memang tanyoe lagi duka meunoe. Kita bukan menganggap remeh. Tanyoe kon dia aku bertiru. Ya. Minta depan nyan bala. Nah, dari ke mana? Rasulullah malah jameun na geupeugah, meuseu na peunyakét, saboh peunyakét ka keunong wabah, nyan hana tamong ureuëng gampông nyan. Bèk tamong dan ureuëng gampông nyan bèk teubiet. Nyan kan dalam Islam lagèe diajarkan, tanyoe kon lhok kong. Keu ulok-ulok bèk lawan kong. Tapi nyang wajar lah. Ya, sampai dibuka pintoe pih lagèe nyoe. Takot na virus bak pintoe. Ha, dia buka pintoe suruh lom na. Jeuet na beda virus. Leumbot mata bawah rumoh mati. Pakon mati, mati bahaya virus kan? Tiep-tiep tanyoe na batas ajal. Watèe geupeulahé lé Allah subhanahu wa taala, gohlom lahé nyoe ka meuteuntèe pajan lahé, pajan maté, pajan tanggai maté, pakriban maté, kiban cara maté, prosesnya itu saja berbeda. Mandum na lam ileumèe Allah peue tu. "Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Hana meuninggai ngon virus corona, meuninggai ibu pot lé. Nyan. Atau teungoh tajeumeuet ibu plueng lé keubeue. Kana poh 12 ka hana teupeuleueh-peuleueh jih, meuhana peuleueh-peuleueh teuh tanyoe lé. Dipuplueng cirong-cirong sangkot kudeh teupeugeu keudeh. Kami kan? Bisa jadi kan? Ada meuninggai droeneuh, bak meusireut, bak jameun sa meusireut. Rhot ulée lé. Saraf, mé rumoh sakét, lam peurjalanan meuninggai. Keu ngon virus mantong. Ikalon ureuëng lé virus, ikhém mantong virus. Kubra ikhém, brat raya. Nyang gura anté ya keu virus, keunoe taba, mulai keujak. Nyoe nyang yo. Meunyoe geutanyoe mandum kompak, taat kepada Allah, ya, peulom lam Ramadhan lagée nyoe, sabe-sabe dalam ibadat, insya Allah geuboh lé Allah. Geupinah lé Allah Taala. Beuet meudoa pokok jih. Dah na ureuëng tham. Ya kan? Kalau di lôn, ureuëng laén lôn, lôn tôb beuet, beuet zikir, bak balée. Lah, lapor bak Kapolsek. Silakan, Ustaz. Peue nyang jeuet bubuet, bubuet, nyan jeuet. Hana apa. Mamba ureuëng kawin lagée lôn peugah bunoe nyan, jamin bak droe, makanya hana jeuet bunoe. Lah, lapor prosedur diikuti, Pak. Dalam peukara nyoe peue jeuet na peubuet, na peubuet. I kamoe teungku nyang jeuet meudoa, nyang reuncana di malam sapa ureuëng balée meudoa. Na peubuet jeuet meudoa, peubuet jeuet. Jeuet kan? Lôn trok-trok kota leubeh ureuëng nyang keureubeuen keureuja. Ndak ada polisi pun nyang larang. Nyang penting cara. Bék awai tapeugah-peugah hai bi dak lakée that, bi that. Sapeue han jeuet lé, padahai lakée that. Watée tapeugah ngon hai bi tu, hana lôn bi, sabab kawai tapeugah hana neubi. Padahai lakée that. Hi, lôn ka lôn peubuet jeuet. Ha, jadi di antara geutanyoe, mari geutanyoe tabangun kerjasama dengan gét, ya, bék saling mencurigai. Tempuh prosedur. Nyoe Pak, meutuah kamoe nyang jeuet peubuet nyoe. Nyoe tem-tem malam lheueh seumayang Maghrib nyoe nyang jeuet peubuet. Nyoe lagée biasa laju. Nyang bék sampai nyoe malam nyoe ni. Nyan jeuet. Jeuet bék udah si malam dua. Malam tujoh lapan singoh maté leumpung tamah ujeuen geulanteue lom. Si jaweueb. Kiban? Peue rumoh, peue nyang nasa? Nyang beutôi. Bék na sidroe ureuëng jak, lhée ureuëng that rumoh. Bék kajak. Hana lampu, hana taeu virus. Meundeuk na lampu pih hana taeu. Nyoe lagée Abang Husein peugah lom, nyoe demam nyoe meusaboh nyan. Nyang peulom nyang keu masalah dukha nyan. Na awak nyang ka lheueh bloe kèe, ka lheueh pakai. Na nyang ka lheueh bloe kèe, nyang keubah kèe saboh umpang. Breuh na peuneuh-peuneuh bosak teupeu. Dan nyang ilôn, peue? Breuh lôn na peuneuh bosak, kadang-kadang teupeu-teupeu, mamé banyak bicara baju lôn teupeu. Beli baju. Kadang Mangkèe keupeue, tateuk teungku hana lé lampu. Eunteuk neukèe nyang kadang hana teubiet, hana teubiet lé apui mungken. Baru tahu. Bèk meunan lagi. Oh ya, ya, karena meteor nyang rhot di langèt, belum tayang baru. Dari jameun keu jameun, soe ikat alo di ateueh, soe na jaga. Padahai droe na ureueng-ureueng yue mamat bintang lé Allah Taala di uroe. Bapak keuchik na rot deh, hana. Jameun kan benda-benda langit itu memang bergantungan dia. Nyan mamandum dalam kendali Allah subhanahu wa taala. Bak dia kalau dia main baik gantung jui jak keunoe nyang keudeh kaya. Jameun ka memang lagèe nyan, jameun hana media. Ureueng nyoe ka na media. Dari dulu-dulu memang begitu, ibu bapak yang berbahagia. Ka lagèe nyoe jih cara seumiké. Ya Allah kehendaki malam nyoe keuneuk kirém, nyoe keunoe lam nasa nyoe kirém. Masa keuneuk peugah. Jeuet peue hana? Jeuet lah. Jadi bèk meunan berlebihan. Bèk meunan ada berbagai. Mantong ramé ureueng kheun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watèe suboh. Nyan hana kiamat ilèe. Mantong na ureueng kheun-kheun kalimat Allah, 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 nyan gohlom kiamat. Seudangkan ata bunoe nyan, nyan teuka toe that kiamat. Geuneuk bi lé Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, ureuëng mukmin, nyoe mandum teungku mukmin, teungku dua, meudua-dua geutanyoe mandum, han meuteumé kalon haro-hara lagée nyan. Keucuali singoh ka brok that naseb, keudong doa ubé teumé kalon lagée nyan, geupeuleumah lé Allah. Hai, meunyoe awak droen kadang-kadang ya, tapi meutamah toe rasa oke lah. Na nyang geulôb lam keusoe leubeh that. Iji beda tayue keu Allah ngon teumakot keu rimueng. Teumakot keu rimueng peujiôh droe dari rimueng, teumakot keu Allah beutôi droe ngon Allah, nyan beda. Ya Allah, lôn ya that keudroe, beutôi. Kon peujiôh droe. Jadi, ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe ureuëng, ureuëng mukmin, óh geubi bala, bukan neubi. Nyan tanda sayang. Nyoe beurita geumbira keu droe deungoe lé. Óh na bala keu ureuëng mukmin, nyan tanda geusayang. Pakon geusayang? Geuuji keuimanan. Nyan Nabi peugah, "Fa innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum." Maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala apabila ka galak kepada saboh-saboh kaum, geucintai saboh kaum, maka kaum nyan geuujoe lé Allah. Nyan Nabi nyang peugah. Geubi ujian-ujian, nyan teumasok nyoe ujian keu ureuëng mukmin meusigoe donya. "Faman radiya falahu ridha." Manakala ureuëng nyang ridha kepada ketentuan dan ujian Allah, maka Allah ridha keu ureuëng nyan. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe peue nyang geubi lé Allah Subhanahu wa Taala, teumasok virus COVID-19 nyan, 19. Ente kheun 19 nyan 19 mi. COVID nyan coronavirus disease, arti disease penyakit. Meunyoe dalam bahasa Arab kheun aha dalam kitab. Ha, lagée peugah Abu Zaid bunoe, meunyoe corona nyan, meunyoe lam kitab, kitab mulia, bro. Ha, cit hana jaga baju cit brok je. Kan? Jadi ureuëng syiek berbahagia, teumasok geubi tanyoe, lôn tanyong bak droeneuh. Na ikhlas droe kepada Allah, Tuhan. Nyang keumeuri brand, lagée-lagée beungéh. Mama na ikhlas nyan cit, lampu dia tetap. Na ikhlas kepada Allah, Tuhan. Ikhlas, mesti ikhlas. Ya Allah, kamoe teurimong, ya Allah, kamoe teurimong peue nyang neubi lé Droe mandum gét keu hamba, ya Allah. Karena ini keadilan Tuhan. Hana pat piseue. Cuman tameudoa, tameulakée, "Ya Allah, teukeudi dalam peukara nyoe neucok kamoe pulang lé Droeneuh, lewat musibah nyoe neucok pulang, beuseulamat i ureuëng mukmin nyang sagai meudoa." Oh, tapeugah hana ikhlas, man pun na reuncana nyang seutôt Allah. Tatanyong, ya. Nyang keuneuk mi. Iman itu mestinya, meunyoe lam kitab tauhid peugah, iman itu mestinya jazam, bék ragu. Sekali iman, tetap iman. Ya Allah, kuasa that Droeneuh, hai po. Makanya, meunyoe keu ureuëng mukmin, nyoe adalah ujian. Geuuji tanda sayang. Ka, faman radiya falahu ridha. Manakala ureuëng nyang ridha kepada peue nyang geubri lé Allah, maka Allah ridha kepada kaum nyan. Wa man sakhita falahu sukhtu, manakala dia murka, murkalah Allah kepada mereka. Maka bék teugai murka. Teurimong ngon ikhlas. Koreksi, bék tiang kiamat saja. Bék gabuk di uroe pun aja deh, bukan apa kecil deh. Yang bagi bila ku telepon mungkin deh. Assalamualaikum, mungkin menurut ron tu mana cuma kan aja deh bukan. Bila ku telepon Pak Jamal. Assalamualaikum Pak Jamal. Menurut ron tu informasi kan tu yang beredar bukan aja deh mana cuma ke. Boleh ku telepon Pak Bupati deh. Pak Bupati telepon Pak Gubernur deh. Pak Gubernur ku telepon Pak Menteri deh. Ka trok presiden, soe telepon? Peue telepon malimo? Nyang kon-kon pikiran. Bék beuna. Nyang penting, sahabat na jameun ureuëng nyang tanyong-tanyong ngon Nabi bunoe, sahabat, "Ya Rasulullah, lôn tuan na tanyong, kapan, pajan kiamat?" Geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng teumanyong ngon teumpat teumanyong saban-saban hana muphom." Dok awai. Nabi mita teupeu. Na ureuëng tanyong lom, "Ya Rasulullah, pajan kiamat?" Tanyong lé Nabi, "Le ka ibadat?" Keudak pai geutanyoe. Ka paih that ibadah keuh? Hana meuho milék. Nyang beureusi lagèe ureueng geutai asoe, geutai asoe, oh, sim ka na. Kian ai droe-droe. Kue ijai, bukan? Watèe hana sim, ureueng seupôt keunoe droe. Bukan lôn buka sim sikon deh. Rupanya meunan hana cit guna keujadian, kan? Niko nyang mungken karena ka lheueh that ibadat ka hebat that, keunan teuntèe kiamat, ureueng seueng kiamat meusti ka bèrèh lagèe nyan. Hah? Di rakan nyoe sim ka na. Bah na hôi beureukoh kuca. Nyoe singoh ikeue awak nyang na balak-balak. Makin na péng, makin buah-buah sim. Watèe hana idrop, watèe hana, hana yoi. Cok Honda gob meugubalak lé goe keu prip biu. Kiadeh droe lom. Pakon? Lôn peuriksa lam dompet ka hana lôn mumbé sim. Nyang keujeuet jih beurangkaho jih. Na peue? Ka hana kumé. Itayong lé ngon, kai drop lah beugoe, peue ka peugah sim. Hana kumé. Hana tamé sama dengan hana kan? Bèk meunan lah. Nyoe meunan cit, ureueng seupôt geutanyoe kiamat. Ka lheueh that ibadat na meuratéb na barô teureubèe goe. Jadi ureueng syiek bak tuah ayah nyang bahagia nyang ulôn tuan muliakan. Jadi geutanyoe nyoe watèe taibadat beutôi-beutôi beukareuna Allah. Kiban mangkong kareuna Allah meunoe. Teuntèe lagèe peukeujalan yakin that seumayang goe. Yakin that puasa, seumayang tarawih bak na pre-pre. Hai nyan kon peurintah Allah. Peurintah Allah nyoe na nyang wajéb, na nyang sunat. Nyan ikhlas. Hana pre-pre ni ibadat, hana lôn pre, hana pre lôn pajoh nikmat Allah. Rahmat Allah, raseuki, tabu padé, tameutani, tiep-tiep uroe, tiep-tiep saat, tiep-tiep watèe geubri raseuki lé Allah. Masa tapiôh ibadat? Ilôn lôn yue nyoe kareuna Allah, kareuna geuyue lé Allah. Nyang meunan. Artinya, peue geubri syeuruga, geubri neuraka, nyan hana meuteumé udép. Nyang peunteng peubuet surôh peujiôh teuga. Tapi that-that tanyoe jeuet lagèe syeuruga. Nyang iman-iman tingkat iman tanyoe jeuet lagèe syeuruga, hana peue, hana beungèh lé Allah. Gagau jua namiet tanyoe. Ha, namiet kuat meulakèe keu beungèh kan. Jeuet, jeuet. Ya Allah, neubi pahala keu lôn, neubi syeuruga keu lôn. Jeuet. Watèe nyan talakèe. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Teukeudi na ureueng, "Ya Allah, neubi syeuruga keu lôn." Ah, mungken hana neubi, ya Allah, meunyoe lagèe ibadah hana mungken hana neubi. Ah, na. Meukeudeh dek na trép ka ibadah. Malam barô na meuratéb, "Ya Allah, siribèe lima reutôh goe." Ha. Nyan siribèe lima reutôh goe ratéb nyan ngon tagantung ngon nafah mantong, sép. Ha, mau tajun. Nyang keujeuet buat ikhlas beutôi-beutôi. Nyan syeuruga nyan rahmat Allah subhanahu wa taala. Cuman syeuruga janji Allah. Janji Allah geubri syeuruga keu ureueng nyang bertakwa. Salah satu cara mendapatkan predikat takwa lewat puasa. Puasa hana meurumpok predikat takwa meunyoe puasa tanyoe hana jeulaih. Maka puasa keunan lhèe boh tingkatan. Na tingkat awam, ya kan? Tingkat awam, tingkat khawas, tingkat khawasil khawas. Apabila tapuasa tanyoe hanya untuk tajaga-jaga dua mantong, bèk bateue pahala, bèk bateue puasa mantong, laén lagèe biasa takeureujakan, nyan hana meurumpok pada mukmin muttaqin. Watèe hana meurumpok bak mukmin nyang muttaqin, maka hana, insya Allah, nyang sang jiôh syeuruga. Nyang beuna manusia berbahagia. Makanya kita yang lurus, beupeumeucéh watèe seumayang tadi. Dan tameudoa peumeucéh watèe seumayang. Sangat mungkin kita berdoa watèe lheueh seumayang, kan peulom bak teumpat ibadat, na teumpat, na yub, na udhu. Meunyoe bak keudè na mungken lah, bak poh jaga ata meuratéb. Ikheun lé ureueng. Hai, meunyoe meuratéb keudè. Kamoe na peugah, na itong masalah yum capri baroe lé saya. Meuratéb udeb ti droe, na bapak meuratéb. Ida lagi lega. Inoe nyang leubeh raya. Maka lheueh seumayang lagèe bunoe takheun lé, "Subhanal Malikil Ma'bud," lheueh beureukat. Nyan sebuah ibadah lagèe nyan. Nyan malaikat keu leubeh lagèe. "Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malik." الخالق الموجود، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا. Tok lam puasa lagèe. Meutasbeh beukayém. Bèk tapeugah geutanyoe beuh. Malaikat sabe-sabe meutasbeh kareuna yö keu Allah. Geulanteue teungku, meutasbeh keu Allah kareuna yö keu Allah. Nyang geulanteue tukang tak gob, droe yö. Bèk neupiké jeuet tugaih nyang tak-tak gob ka bèrèh, dah jeuet dah. Tugaih nyang tak-tak gob, droe yö keu Allah Taala. Mampu lom deh. Maka beukayém neukheun meungadôh peunyakét lagèe doa nyoe. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. Mau peugadôh peunyakét, aneuk cit tangieng jabruk, kadang habéh tangieng jabruk, trok tangieng jagöt. Ada göt that, nyan tangieng, kon tangieng cit. Na doa mampu ya. Meunurot buet manusia. Ya, nyang ka teuingat meuulang-ulang peugah lam ceuramah sabe-sabe. Ya kan? Makin rayeuk dosa, makin rayeuk peunyakét. Nah, ada manusia ya. Hana geubri lé Allah barangkaho. Oh, masa peugah lawét nyoe, na teubiet asap teungoh. Trok bak apui na lam bumoe Allah, lam laôt na apui. Bèk nyan peugi trok bak keunan, dah teumé sebelah. Na ureueng nyang deungoe seutôt-seutôt dukhan droe, sampai dah keunan teumé. Aneuk-aneuk ka geudeh rumoh. Wai nam dah pakon lé. Aneuk pakon sapeue lé, deungoe seutôt dukhan, bèk ka pakon. Dukhan mana nyang ka seutôt, dah ka seutôt. Gaya abang saya bunoe. Asai seupôt, udeb, bro, keu awak nyoe, ka na dukhan. Meunyo ka galak-galak that, lôn meunan. Sabab memang na saboh masalah singoh. Meunyo beutôi-beutôi nyoe tateumé rasa, dalam kira ureueng bubé. Nyan ka toe that kiamat. Teuka asam nyang sam, geubri angén lé Allah Taala mi. Angén geubri ipot, angén jitamong rata rumoh. Watèe nyan ureueng mukmin meuninggai donya tu. Peue ka buet that? Ka meuninggai mandum. Geupeumeuninggai mandum lé Allah Subhanahu wa Taala. Ahli geupeuudeb geucok pula. Jeuet buha. Jeuet. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Pane piké nyang keu-keu ibadat lé upat. Qadha seumayang beureh lé. Nyoe keuseumpatan. Kau di sini nyang tuha ayah berbahagia. Bacut teuk. Nyoe neukheun ramé-ramé. Baik sidroe, nyoe hana cit Ramadan. Lé Ramadan nanti. Nyoe sampai neukheun, ada ureueng awai kheun. Ya Latifu lam tazal, utufina fima nazal, innaka Latifu lam tazal, utufina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, utufina wal muslimin. Nyan lé seumayang keu Nabi. Coba ramé-ramé. Ya Latifu lam tazal, utufina fima nazal, innaka Latifu lam tazal, utufina. Innaka Latifu lam tazal, utufina wal muslimin. Nyan beurangkajan nyan. Ya Latifu bi khalqihi, ya Khabiru bi khalqihi, ya Alimu bi khalqihi, utufina wal muslimin. Ya Latifu lam tazal, utufina fima nazal, innaka Latifu lam tazal. Wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, utufina wal muslimin. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Rahimu, ya Rahman, irhamna wal muslimin. Ya Latifu lam tazal, utufina fima nazal, innaka latifun lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka latifun lam tazal, ultuf bina. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muhaiminu, ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Latifu lam tazal, ultuf bina fima nazal, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin, innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Nyan useuha tanyoe beupajoh beugala, bala dan peunyakét Allah lewat doa. Bunoe teupeugah useuha menurut kesehatan. Jadi, nyang dianjurkan lé pemerintah bidang kesehatan, geutanyoe taikuti, kon talawan, meusti bèk tala-tala huköm teuh. Tapi ikuti acara-acara agama, jangan abaikan. Taat kepada Allah, beukayém beusuci. Dia peugah, ibu-ibu sering-sering cuci tangan. Memang dalam Islam lagèe nyan. Ya kan? Allah galak ureueng gleh. Ureueng ibadat, ureueng nyang taubat kepada Allah memang bersih. Jadi, peue nyang peugah lé pemerintah kita ikuti, kita dukung dan sebagainya, masalah kesehatan. Tapi jangan pernah taabaikan kurikulum agama. Yakin deh bahwa adanya gampang nunggu, geuboh lé Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe geutanyoe ka teuneuk syarat-syarat. Beutaat kepada Allah, syukur keu nikmat. Peue nyang geubri lé Allah, ka geubri keupada geutanyoe. Bagi-bagi rezeki uroe nyoe na syara, di seureueng dua kadang-kadang deungon keuadaan lagèe nyoe, kadang geukeureuja bagoe. Ituki pih ka itôp keudè, hana peue geupajoh, na leubeh beuh jôh. Tameungieng-ngieng leubeh keudroe-droe. Sabab nyan hana tapuwoe keudeh. Sabab Allah paleng galak, amalan nyang paleng galak Allah seudeukah. Mula-mula geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, peue amal, ya Allah, nyang galak that droe, nyang sehingga droe sayang that droe? Galak that droe, peue amal, ya Allah? Peue salat, ya Allah?" Watèe ka trép that ureueng-ureueng seupôt, geutanyong lé Nabi Musa, geujaweueb lé Allah, "Tidak, bukan. Kon seumayang nyang galak that lôn. Karena salat itu untukmu." Seumayang nyan, apabila gata beutôi-beutôi tapeubuet lagèe lôn yue bak Allah, maka salat itu akan mencegah dirimu daripada perbuatan keji dan mungkar. Keu droe teuh keu lôn. Kon seumayang, ya Allah, nyang galak droe. Kon. Peue cit puasa, ya Allah. Itu pun bukan. Karena puasa itu latihan untuk dirimu, latihan bersabar. Demi kesehatan, tapuasa gata sehat. Kan belum? Dan bukan itu. Puasa dikon. Lé berbagai-bagai amal geutanyoe lé Nabi Musa kon, Allah geujaweueb, "Sedekahlah yang membuat saya senang kepada kalian." Lôn galak keu ureueng seudeukah. Pakon? Karena bersedekah membantu orang lain. Berarti amal nyan kon keudroe tok, tok keu gob. Na syara teuh meumeuasam dapu tan ka lhèe uroe, gara-gara tameuseudeukah lé nyoe ka meuasam dapu, ka ipajoh makanan aneuk miet. Ka udép dapu teungku, nyan nyang galak Allah. Maka geupeugah lé Nabi, "As-sakhiyyu qaribun minallah." Ureueng dermawan toe bak Allah, Allah galak that keu ureueng dermawan. Karena Allah galak, manusia juga cinta, suka. Qaribun minan nas, manusia pih galak. Ilôn galak that keu Po Bulan. Karena Allah ka galak. Watèe Allah ka galak, maka geuboh galak bak até ureueng mukmin. Nyoe cara memahami jih lagèe nyoe. Bila lôn tanyong meunan. Nyoe geutanyoe mandum nyang ka hadir malam nyoe. Na cinta teuh keu Nabi Muhammad peue hana? Pasti teungku. Adak hana lôn tanyong, jawaban pasti ya. Tapi keupeue lôn tanyong? Lôn tanyong supaya na jawaban, jawaban droe geureukam dan geutuléh lé malaikat. Pakon timoh cinta bak droeneuh keu Nabi Muhammad? Karena Allah mencintai beliau. Watèe Allah ka geucintai sidroe hamba, apalagi hamba itu namanya Muhammad, maka kepada ureueng mukmin geuboh cinta Allah. Maka cintalah ureuëng mukmin keu Nabi Muhammad. Nyan rela maté droe-droe, yah, yah jeuet maté. Bai bela Nabi Muhammad, nyan jeuet keu lôn ka geupeu cinta. Nyang meunan. Jadi, ka geugalak lé Allah Subhanahu wa Taala ureuëng nyang dermawan, maka ureuëng laén galak. Manusia galak. Qaribun minan nas. Ketika Allah mencintai, manusia juga sudah suka, maka giliran terakhir adalah qaribun minal jannah. Maka ureuëng nyan toe dan digalak lé syurga. Iho. Maka meuseudeukah buleuen lalu buleuen puasa lagée nyoe. Nyoe ma ladôm na syarat nyoe geupuasa na muka that. Hana geubuka. Padahai tu nikmat nyang paleng rayeuk geupeugah lé Nabi, "Keu umat lôn na dua boh nikmat nyang paleng rayeuk, nyang hana keu awak laén." Peue nikmat nyang paleng rayeuk? Nyang peurtama adalah geupeugah lé Nabi, "Farhatun inda iftari." Kegembiraan, kenikmatan ketika tabuka puasa, meugeugeumbira. Kalau ureuëng puasa tapi beutôi-beutôi puasa. Ureuëng nyang puasa beutôi-beutôi, nyan watée buka puasa kok geumbira. Walaupun ngon ié putéh. Walaupun ngon aqua, ngon aqua je buka, kok nikmat. Pada preh-preh kok ié. Peue ulée ka, nyan peugah-peugah ngon sahoe. Kok ié. 7 minét tu, kadang jam kah nafas. Nyan dia mata, entah kau bayar. Peue lé teungku dayong na peugah-peugah? Pane na teungku dayong meujeuem na doa. Nyan cukup, hana dawa-dawa, hana, hana. Tapi nikmat. Peulom kau ke meja. Nyan, hana meutat, hana dawa-dawa. Nyan ilée. Walaupun hana tanyoe, maté keu tanyoe. Nyan inan ku meuteumé that. Sekitar 15 minit tu keuneuk buka ni, ada makanan meukrôh. Sabab ka bunoe nyan, pajoh lôn ngon kali. Nyan, krôh-krôh nyan, warna pop. Kalau buka. Mana hadirin berbagai watée teungoh ngieng-ngieng nyan, na teubayang keu soe teubayang. Beuteubayang keu syarat nyang sampai rumoh hana nyan. Hana tu. Kon na tu. Beuteubayang keu syarat nyang sampai rumoh, hana matu lagée matu bak meja tu. Maka bagilah. Beu neubagi teungku geudoa lé malaikat. Dari seupôt nyan teungku sabe-sabe terus menerus sampai habéh buleuen Ramadhan geudoa lé malaikat, beuampôn desya. Sineuk keudroe-droe tajok ngon teuhah puasa. Nyan saboh nikmat lé buka puasa. Ada preh-preh nyang kubayeue. Pulang kamoe agam, leng le bak depu, leng le keunoe, leng le keudeh, dam, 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 dam. Na sidroe ureueng inong cara keunoe keu ayah, hai. Hai, neucok sinyak na peue mem-mem na sah deh saja. Iya, udah kok lihat keu leng le, karu pejam. Kalau mudah-mudah agam. Nyan peue mem-mem sinyak keudeh na sah dah. Padahai buka urus semua keuling. Sampai dia punya tengok kalau dia buka lagu, nyan kerau apa dia punya tu. Kerau dia kubah sekrek. Ha, nyang kerau tu kubah sekrek. Padahai watèe lé buka puasa nyoe lagèe nyoe. Nyoe teuh lagèe nyoe. Kan? Boh triet hai dia baju. Nyoe bukan? Mamandum nafsu. Ka nyan saboh lé. Nyang keugeumbiraan. Nyang pula lam dunia. Singoh geubri lé Allah lam syeuruga. Bukan boh triet lam dunia nyan. Boh triet payah plueng. Janjan batat. Janjan kreueh dalam. Janjan khan sapeue rasa. Boh triet lam syeuruga. Peue boh apul lam dunia. Kadang-kadang tiboh apul na suntik untuk awet. Untuk trép theun seugar sabe. Demikian anggô. Lam syeuruga singoh boh-boh apul, boh-boh kayèe nyan. Demikian meuheun droe ukeue droe. Nyoe kon haba dongeng. Piléh lôn tanyong meunan syeuruga na patéh kuat. Ha. Oke, kadang ha, patéh syeuruga, patéh neuraka sagai. Di haji-haji kan, patéh sama gede aju, na urusan apa dia. Jadi, kenikmatan saboh teuk, kegembiraan saboh teuk oleh Nabi, inda liqa'i Rabbi, ketika ketemu dengan Tuhan mereka. Ketika meurumpok ngon Tuhan. Karena keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah, singoh tanyoe na meurumpok ngon Allah lam syeuruga. Itanyong dilèe ureueng nyang bak peugah-peugah nyan, meuramah di jih di guna peugah. Itanyong dilèe ureueng berarti Allah lam syeuruga tinggai sendiri. Ya, na tinggai di dia, dah peugah. Garap tiru dekat. Berarti Allah lam syeuruga tinggai. Ya, ya, ya Allah lam syeuruga tinggai. Ci neujaweueb, kalian deungoe-deungoe beuet. Nyoe Allah tinggai lam syeuruga? Kon. Mampu cit? Tanyoe akan takalon Allah lam syeuruga. Allah pat teumpat? Nyan teumpat kalon Allah di lam syeuruga. Allah, wallahu a'lam. Allah na peuleuteuem. Lagée Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah di Bukét Tursina. Apakah Allah di Bukét Tursina? Tidak. Nyan teumpat Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Nyan di Bukét Tursina geuteurimong wahyu. Allah hana peuleuteuem teumpat. Nah, Nabi Muhammad geucok keudeh Sidratil Muntaha, geucok peurintah seumayang watée buleuen Rajab. Apakah Allah tinggal di sana? Kon. Teumpat geuteurimong seumayang ideh, tapi pat Allah, cuman Allah yang tahu tentang dirinya. Maka inan geutam Teungku Haji brat-brat hai. Geutam bèk tapike jak teliti zat Allah lagée neupeuriksa dukhan meuninggai. Geutam di Nabi, "Tafakkaru fi ni'matillah, wa la tafakkaru fi zatillah." Tapike lé gata teuntang nikmat Allah, bèk tapike teuntang zat Allah. Watée geumeuceukat Allah geumeudeungoe, supaya geulinyueng. Keumah na tabeuet binasa. Maka wajéb meurunoe ileumé tauhid. Meunyoe hana ileumé tauhid, salah tamari jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumé tasawuf, rot tapajoh bangké-bangké. Meunyoe hana ileumé tauhid, salah mari jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumé tasawuf, rot tapajoh bangké-bangké. Meunyoe hana ileumé fikah, taibadah han sah sabe. Meunyoe hana ileumé fikah, taibadah salah sabe. Lhèe boh ileumé nyan meusti tadeungoe mi. Bèk tadeungoe Allah Maha Mendengar, Maha Mendengar, udép mendengar, pakai geulinyueng teubayang. Kiban lé geulinyueng luwa. Na saban lagèe geulinyueng tanyoe. Nah, ka desya. Apabila na sidroe ureueng geupeuhi Allah ngon makhluk, nyan ureueng nyan jeuet kafé. Nyang keu payah deungoe ileumé, kan? Payah meurunoe. Walaupun kon keu malém, beuet kon keu malém. Hana wajéb malém. Peurintah Allah yue beuet, beuet milék haba. Meuludôm deungoe beuet-beuet trok Tuhan. Jaweueb lam trok Tuhan jeuet. Kok-kok buet trok Tuhan jeuet, tapi meuninggai di lambung. Nyang beuet dekat rasa. Ha. Na ureueng agam mandum lakèe idin bak ureueng inong nyang beuet, ka malém. Biasa ureueng inong lakèe idin bak lakoe, cuma neupeuidin, lôn jak beuet uroe jih pih masa mantong gohlom keuluwarga droeneuh. Teungoh lôn jak beuet-beuet ka hana lôn beuet lé. Meunoe na beuet, neupeuidin lôn jak beuet. Nyan jeuet lakèe idin bak suami. Oh, jroh padum tuah. Seubeunarnya jih nyan tugaih lôn mandum tuah. Tapi kareuna lôn hana muphom, na gurèe seumeubeuet jak tuah, lôn peuidin. Memang dak lagèe beuet pih lakèe idin bak suami, nyang ka na meukawen lagèe nyan. Ha, walaupun jak beuet dia. Meunyoe kon bak ureueng agam lakèe idin, nyoe ka malém mak. Oh ka dek, abang lakèe idin jak beuet. Jak beuet, di malam jak beuet-beuet, keupeue cit lam. Ngon soe kudu nyoe saporna-porna. Kami. Ureueng agam nyang hanjeuet meutupèe ureueng inong. Oh, kru seumangat dek, hana jadi, hana jadi. Hana abang jak saho. Abang teh droe keu puna sayang keu abang. Bang, memang inong deungoe. Hana payah talakèe idin bak ureueng inong, seumacam lisensi meunan, hana peureulèe. Tapi cit wajar lah saling menghormati dalam rumah tangga. Dek, tuan malam Jumat nyoe ka boleh na beuet dua iko beuet sa. Enggak bang, cuma. Ka dia lakèe idin sampai beuit-beuit surat lakèe dia lakèe idin bak polisi kan. Ka salah kaprah dia nyang. Ya, beuna lom. Ka. Singoh hadirin berbahagia, ureueng-ureueng nyang ibadah puasa nyoe meugleh dalam malam syeuruga. Nyang teumé pajoh boh kayèe, boh kayèe nyang neuh-neuh sinoe nyan sideh nyan pajoh. Apa nyang tasé? Dan idéh hana cirét-cirét lé baju. Inoe boh putéh agak that, bukan boh putéh madu. Muda jeuet, madu jeuet. Leupah baju meucruk-cruk cirét. Jadi dia hana cirét-cirét. Bah meunyoe cirét lam syeuruga. Payah mita ubat. Mita-mita ubat, berarti beuna apotek. Beuna apotek, beuna rungkau ubat lom. Gabuk di syeuruga, lagèe gabuk di dunia, padahai nyan beuna syeuruga. Hana. Bèk tapeugah cirét, meutuek ék tadi. Maka keuseumpatan tuek ék lam dunia tu meunyoe beubina lé. Tu boleh sidéh nampak tu boleh. Singoh ada berbagai geutamong lam syeuruga geutanyoe. Geutanyoe nyoe memang geupeutamong lam syeuruga. Akan meuteumé ngieng Allah Subhanahu wa Taala dalam syeuruga, meunurot geupeugah ileumèe lé gurèe geutanyoe, ada peubuet. Tapi lé takalon hana tateu'oh pakriban. Nyan keuh nikmat that-that. Lé kalon hana teu'oh pakriban. Nyan maka jih Maha Suci Allah dari dipeusaban, dipeumiseue lé makhluk. Hana dipeumiseue. Man kadang-kadang lam, enteuk geupeurunoe ureueng murit lé gurèe nyan, enteuk geuboh-boh nyan, nyan keuh untuk peumahaman mantong. Tamisal hana jeuet keu Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan. Ladôm na nyang peugah, Tuhan di langèt tinggai, keumudian geutreun, po-po jam 2/3 malam turun keu langèt dunia, cara-cara treun geupeuragakan, nyang meunoe treun, gaya-gaya treun dari teumpông. Meusé na nyang meu'ah peugah, mungken agak meunyimpang biôh. Ulôn na peugah-peugah hana peureulèe ulama. Ulôn teupeugah meunan ku memang teudong janjian apa dia. Kiban bukan nabi laén geukirém keudroe teuk nyoe hana peureulèe ulama. Meunoe meunan lôn pike ngon keadaan. Meunyoe hana ulama, nyoe lôn peugah cuntoh. Soe nyang mampu sot huköm lam Quran? Soe? Pakriban tapahami, ya? Oh, tingkat peugah mantong, "Wala taqul lahuma uffin," bèk takheun eu keu ureueng chik. Nyan po hana ayat. Bèk tapo, bèk tatroe, bèk takoh-koh hana. Nyang na geukheun sagai bèk takheun eu. Ulama yang mampu menjabarkan semuanya. Dan yang penting lom lôn peugah baroe nyoe, geujeuet bèk beurangkaho. Bèk tateumé ileumèe bak YouTube, tamé bak dayah, tapeuadu deungon teungku. Pat na majlis taklim malam nyoe, na majlis taklim. Cok ileumèe bak YouTube, adu teungku sumber balèe. Nyang nyan. Na si pandé-pandé na. Lé geubeuet meuding, nyoe peukaru teungku di malam. Nyoe buet. Nyoe meunyoe hana ulama na jeuet beuke nyan Quran nyan soe boh titik. Beuke peue man saboh kirém keunoe. Meunan kirém Quran dari langèt ka, dari Lauh Mahfuz. Baréh dan soe boh, tanda mat, tanda maté, tanda sukun, tanda baca hana soe boh. Kiban cara taboh, nyan rumoh ya meunan soe boh titik. Pakri geuteupeue boh titik dua boh. Nyang titik saboh, soe boh. Dah peugah hana penting ulama. Jadi geupeugah lé ulama, meunyoe gata ka beuhe bèk taniek goe bateue. Bèk beurangkaho. Hargai mereka, karena mereka ahli di bidangnya. Nyang meunyoe hana ulama, tanyoe hana muphom, hana jeuet tacok huköm lam Quran. Keu bèk beurangkaho. Maka ureueng nyang kalon dum ada, na si beuleceh-leceh. Pane abu-abu deh, ulama-ulama deh, Quran hana geuhafai. Apa hana geuhafai Quran ka pue ju. Ipike lé awaknyan wajéb hafai Quran. Peulom dong imum wajéb hafai 20 juz, ma jeuet ada. Pakon meunan? Jih kon hanya aqra, tapi juga afqah. Ureueng dari keu ureueng kon hanya muphom hafid dah. Kalau hafai 20 juz, huköm tanjih. Nyang keunan keujadian. Muphom dah, meuhafai Quran dah. Seumayang keu seumayang uroe raya. Tuwoe takbir, geugrak jaroe bak takbir, subhanallah, tasbih. Kheun subhanallah lewat likot, di awak kheun pipat. Geusujud tawi di seumayang uroe raya. Nyan keuh nyan contoh. Hana beurangkaho jih, bèk taniek goe bateue. Keucuali bak na ulama na gurèe teuh, meusaja geupeumulia tanyoe geuyue dong imum, baru tajeuet. Hana tajeuet beurangkaho. Umai tanyoe nyoe hayeue that sampai keuluwa boh nyan, ban na gurée. Dum sigala leubeh nyan. Ha, meutatan. Tatan. Tapi keu geuda geuda, "Ustaz, tolong bantu imam, Ustaz. Lôn tuan kureueng sehat." Nyan hana tulak. Nyang ka na gagiyue lé gurée, nyan adab, nyan hana tulak. Nyang bèk nyoe. Pat na gurée, pat na bu na bulan, pat na, pat na ayah, Ustaz, tapi beuna doh. Dongke. Ha, namanya cecek. Ha? Deungon nyan ju ka keuh sujud sahwi bak seumayang uroe raya. Nyan tu kan. Ha, nyang keuh hanjeuet barangkaho. Jadi ureueng syiek bak dua nyang berbahagia, uroe dudoe singoh insya Allah. Janji Allah, ureueng-ureueng puasa akan geupeumulia, geupeutamong dalam syeuruga oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan meunurot ayat Quran. Akan teumé kalon lam syeuruga. Peue nyang geupeukekal Allah lam syeuruga. Deungoe beugöt. Nyan sibagai peunutôp. Aras, kursi, syeuruga, neuraka. Ka. Nyan mandum geupeukekal Allah. Nyan mandum baqiyun idhafi, tapi geupeukekal Allah. Ya. Jadi, bèk salah pemahaman. Allah Subhanahu wa Taala nyang baqiyun hakiki, wujud hakiki Allah Subhanahu wa Taala. Cit ka na. Nyang meunan. Cit ka na. Hai patéh lé akai, ditulak lé akai bahwa Allah Subhanahu wa Taala nyoe, ada berbahagia, dipeuna lé gob. Ya, Allah Taala mustahil hana, tapi wajéb na. Dan cit ka na. Kiban phon cit ka na, kon dipeuna lé gob, kon aneuk gob, dan hana geumaneuk keu gob. Lam yalid wa lam yulad. Nyang dikeue mangantung ibadah. Nyoe puasa-puasa nyoe hana meuho tumpôk. Meunyoe iman hana jeulaih. Hana meuho peuluh. Nyang meunan lé keuluwarga. Kemudian, syeuruga geupeukekal lé Allah untuk geubri hana berbahagia balasan Allah keupada geutanyoe. Peue na wajéb? Hana. Nyang dikeue beda. Allah Taala hana wajéb geubri geubayeue peue nyang tapeubuet droe, peubuet ilôn. Sabab hana cara meunyoe ka lam syeuruga, cit hana. Hana udeb meunyoe ka lam syeuruga. Udeb ideh udeb sabe-sabe, nyang geukheun udeb nyang keu nyan. Nyoe udeb, nyoe udeb maté-maté, udeb ideh hana lé maté-maté. Meunyoe meunan, hana peureulée ya teutatap maté sinoe. Kareuna na udeb lom ideh. Jih udeb beutôi-beutôi. Main sinoe, adak ya teutatap maté ka jadi hase. Adak meuseu ya teuh hana maté, ya jeuet. Meuseu lagée tanyoe. Nyoe meunyoe hana bi kumoe, tamong, tamong aju, geubi. Atau supaya bèk mo lé, tapi meuseu takeumayang lé. Nyoe hana bi péng keu lôn kumoe, simalam teungoh kumoe. Iya, tanyoe meunyoe peureulée tanyoe mo, bèk geubi, mo ju. Meunyoe peureulée bui iem, ha, jok. Ya. Kita yang bawa Allah Taala ke. Iya, that lôn maté ya Allah. Peue gara-gara ya hana maté? Ha, meunyoe gara-gara ya tanyoe hana maté-maté, tapi ya tanyoe. Ya Allah, ya lôn nyang maté, ya maté, ya maté, hana maté-maté. Adak ya maté, maka ya hana ya maté nyang jadi. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Yang paling penting adalah, oh, dawa bak Allah, beumeuteumé kheun kalimah la ilaha illallah. Peue ngon corona atau kon corona nyang hana pun hana persoalan. Nyoe ka ureueng jaga kan, pakon meuninggai 14, reubah bak u watèe, man bak u reubah han maté. Kok raya bak u nyan, kok turi bak u nyan. Nah, ureueng meudawa. Watèe reubah jak, maka. Man corona nyang lalu kan, macam mana reubah. Ya, nyang keu geupeuleumah keukuasaan Allah, keukuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan ureueng syiek bak dua nyang berbahagia, kembali lagèe lôn tuan saran nyoe. Dalam rangka tameriahkan, tapeuseumarak bulan suci Ramadan, mari tapeuudép deungon qiyamul lail, artinya tadong taibadat malam lagèe nyoe, walaupun suasana lagèe nyoe, bèk gara-gara nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak droeneuh, bèk gara-gara ingat-ingat keu peunyakét sampai hana seumayang. Meuninggai rumoh, meuninggai hana lam ibadat. Tapi meuninggai lam ibadat itu memang pilihan. Ban meuninggai lagèe ibadat. Cuman meuseu meunoe, ikam meunoe jih. Na sidroe syuhada dua syedara tanyoe, umpama ban woe ranto, nyoe ma. Na balum pih na meunan, kan? Ban woe, supaya bèk ia ureueng laén, ya, kurong droe siat, lagèe peuraturan. Meunan, meunan. Bèk teubiet-teubiet that, 15 uroe. Uroe 14, kan? Uroe 14 teungoh ka jadi. Teuma ilôn na cit ingat, 14 juga. Uroe 15 peue han keuneuk. Nyan na cit pike hai nyang bangai teuntang. Tapi teuka kayém-kayém tapeugah meunan, teuka carông, kayém peurunoe lé ureueng carông kan. Na cit pike, nyan teukhém pih tu. Peue lé teukhém droe na ureueng. Bèk peugah nyoe. Tanyoe meusti isolasi 14 uroe. Ha, man, teuka tamong 14 nyoe. Wah, kadang dia. Rupanya apa nyang pih? Nyang pih na doh tu. Ah, dia doh. Mi peugah 14, aku 14, kan? Penting bèk batat that na dia. Sabab meunoe dia, ya, dia. Meunoe kan nyan, beutôi kan? Droe ya keu lôn, lôn ya keu droe. Tinggai lôn na meurumpok, ngon meunoe na meurumpok. Nah, meunoe geude ama. Lôn peugah jih lôn, ah, na jadi, duek ju deh. Daripada penasaran nyan kan? Ikan dengan pikir, nyoe peue jeuet kuman, keu Tuhan nyoe. Daripada penasaran, ya, lebih baik jangan, kan? Ah, na peue, duek ju deh. Pikir dia kadang na macam lôn tu. Daripada susah-susah. Nyang gura nyang ureueng inong tu. Sa meuteumé ureueng inong. Ha, lagèe siat nyoe. Ijak ureueng inong tadi. Ha, ijak. Ipeuduek bu teumeujah. Ha, tatrok nyoe. Kok hayeue dia geupeugah lé Allah. Kiban geupeugah lé Allah Taala. Tapi na hikmah kan hana. Nyan barbar dum ditôk nyang beureutoh na peue uroe malam, kejadian. Entah apa-apa kejadian yang mereka buat. Ha? Aneuk-aneuk inong sapat uroe-uroe malam bagoe, ada nyang hana depan. Ada nyang hana. Ya, mana peugah-peugah keudroe? Peugah gob saja. Pi gara-gara nyan peureueh abéh, ureueng main kasino, ureueng main judi ka peureueh abéh. Ya, jadi ada juga hikmahnya. Dan ramé ureueng di luwa nanggroe, di Eropa, nyang meurasakan suara mik nyan nyang hanjeuet deuh keudéh luwa, nyoe ka jeuet. Nyan di Eropa. Nyan teumasok Jerman, awai hanjeuet teungku. Ilôn na lôn jak keunan, nyan meunan. Jadi kon abang koyo. Di dalam suara azan nyan, peredam iboh luar biasa. Luwa han deuh, tapi ureueng nyoe ka ibi. Teumasok beureusaha bi, ilôn alhamdulillah, Teungku Said, awai lôn woe limong uroe keunoe dari Australia. Óh lheueh nyan, ka itôb baju meuseujid deh. Teumasok dudoe na undangan Ustaz Das'an dari Jakarta, bak komunitas Indonesia di Australia. Beliau sudah tidak diizinkan lagi. Lôn terakhir. Alhamdulillah. Ha, dan watèe phôn trok lôn nyan hana ramé-ramé lom ureueng pakai cada, ureueng pakai masker, masker ureueng agam. Gohlom ramé-ramé. Hana ureueng pakai lom. Ilôn beureuséh di kawan, paih deungoe demam ilôn jak, paih beureuséh. Ingieng mantong na. And then, "Is it danger for you?" "Oh, never mind." Peue na bahaya bagi kah? Hana masalah, lantak lom jih ka. Nah, hai yo, ni dak keudroe, peue na bahaya beureuséh lôn nyoe. Oh, hana. Rupanya hana yo. Hana yo. Dudoe, dudoe teuma ka itôb. Alhamdulillah, ureueng rata-rata ureueng tanyoe Aceh, trok uroe nyoe doa-doa tanyoe dan doa tanyoe mandum, doa teuh syedara tanyoe di keunoe seulamat dan ramé-ramé geubri lé Allah Taala mantong, alhamdulillah mantong seulamat. Dan ureueng tanyoe mi, meskipun hana meuseujid di luwa nyan, geudong geusewa, peugöt meuseujid. Watèe lôn jak hana, geusewa perkentepan semacam aula peugöt cara. Ya, geusewa teumpat. Beuna suara kumandang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," beuna. Ilôn meunoe pike sigoe-goe. Meunyoe roh, neusibayangkan that, meunyoe roh lam donya nyoe, termasuk di Indonesia nanggroe tercinta, apalagi Aceh Serambi Mekah nyang dibanggakan, meunyoe hana lé suara azan, weueh that, meunyoe hana lé. Tapi mudah-mudahan sampoe uroe nyoe tanyoe hana itha untuk ibadat, cuman ya menjaga-jaga saja ya biasa, untuk lebih hati-hati. Mi itha belom. Mana ada ureueng jih hana meuleh itha, mudah na itha hana ija. Peue lom ka item that ka jeuet alasan. Dia tajak jam, dia tajak jam si, ka item that. Nah, doh nyoe that, padahai ka bincang ijak. Jadi, meudaleh sabab ka item, dan item bincang ijak. Pai that na tinggai itu buat that. Tapi ndak ada, ada berbagai. Dan di lôn deungoe di Jakarta pun sudah dibenarkan. Karena ureueng ini wajar, item lah, wajar. Wajar parah ini. Maka tameudoa bak Allah dan tausaha sama-sama, sinoe ada jeuet bèk. Nah, makanya tajaga berhati-hati. Kebersihan tajaga, doa bèk keunoe, ibadat beuteuka. Ibadat dikeue supaya nyoe bèk geutamah lé Allah Taala. Oh, hana lé virus corona, kadang peue laén kira? Jeuet mat. Oh, tayang nyoe. Oh, hana lé nyoe. Nyoe malam nyoe geuboh, malam nyoe jadi geuboh lé Allah Taala. Hana hék bagi Allah nyan. Itu tidak muskil bagi Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana menciptakannya, geupeuna mudah, tentu saja menghilangkannya juga mudah. Nyang ka lheueh na sejarah awai-awai kon, di tanyoe nyan hana kureueng iman tentang kuasa Allah Subhanahu wa Taala. Nyang iya tanyoe adalah geupeugadôh tanyoe teuka laén. Makanya, tetap tanyoe komit untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala dan tobat seraya mohon ampunan dosa daripada Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma astajib du'ana, fasyfi mardana, warham amwatana. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimina wal muslimat ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimina wal muslimat ila ahsanil ahwal. Ya mutawwilal umur, tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin amalana wa wasi' arzaqana, wa wasi' arzaqana ya Allah, wa wasi' arzaqana ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana 'ala dinika wa 'ala tha'atik. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana 'ala dinika wa 'ala tha'atik. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma ya Allah, kamoe meulindong bak Droeneuh, hai Po, dari segala jeuneh peunyakét nyang mengerikan, peunyakét budok, peunyakét supak, peunyakét taun, dan sejeuneh neupeugadôh, ya Allah, daripada kamoe, daripada bansa kamoe, dan daripada kaum muslimin dan muslimat bansigom donya, ya Allah. Ya Allah, kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang na salah dan silap, neubri keuseumpatan taubat dan ibadat keupada kamoe, ya Allah. Irhamna, ighfir lana, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe, neugaséh, neusayang kamoe, hai Po. Ya Allah, banmandum peue nyang teujadi ateueh donya nyoe, Droeneuh nyang po kuasa, ya Allah. Segalanya mungkin nyang Droeneuh peubuet, ya Allah. Ya Allah, jika peunyakét nyang neupeutreun dari langét, peunyakét nyan, ya Allah, membahayakan, maka neupeujiôh dari kamoe ureuëng iman, ya Allah. Ya Allah, jika na sesuatu neupeutreun dari langét, nyang teungoh neupeutreun, maka neupeujiôh dari kamoe, ya Allah. Ya Allah, jika na peunyakét nyang ka lheueh neupeutreun, neupeujiôh dari kamoe, ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala inda nuzulihi minas sama. Ikfinal bala ya Allah inda nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala inda nuzulihi minas sama. Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala ba'da nuzulihi minas sama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma idfa' 'annal ghala wal waba wal bala wal fahsya waz zina wat ta'un wal baghya wal munkar was suyufal mukhtalifata was syada'ida wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina haza khassah, min baladina Aceh khassah, min baladina Indonesia khassah, wa min buldanil muslimina ammah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, Droeneuh keuh Zat nyang Maha Kuasa, kuasa di ateueh segala-galanya, ya Allah. Ya Allah, Droeneuh Zat nyang Maha Suci, suci dari segala yang diumpamakan, dimisalkan oleh manusia, ya Allah. Droeneuh suci bersih untuk diserupakan dengan sesuatu, ya Allah. Zat nyang suci, nyang kuasa, nyang Droeneuh miliki, ya Allah. Kamoe meuiman, kamoe peucaya ateueh kuasa Droeneuh, hai Po, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Neulindong kamoe, ya Allah, dari segala bencana dunia dan akhirat. Ya Allah, neugaséh dan neusayang kamoe, ya Allah. Ya Allah, kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang na salah, na dosa, na silap. Neubri keuseumpatan taubat keu kamoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, keuseumpatan untuk kamoe peurbaiki diri. Bèk neuazeueb kamoe gara-gara na salah dan silap. Neubri keuseumpatan, ya Allah. Neupeumulia kamoe, ya Allah. Bèk neupeuhina kamoe, ya Allah. Allahumma zidna wa la tanqusna. Wa akrimna, ya Allah. Neupeumulia kamoe, ya Allah, bèk neupeuhina kamoe, ya Allah. Wa akrimna, ya Rahman, wa la tuhinna. Wa akrimna, ya Rahim, wa la tuhinna. Wa akrimna, ya Salam, wa la tuhinna. Neupeumulia kamoe, ya Allah, bèk neupeuhina kamoe. Wa akrimna, ya Allah, wa la tuhinna. Wa atina wa la tahrimna. Wa athirna wa la tu'thir alaina. Wardina ya Allah, warda anna. Neuridai kamoe, ya Allah. Neutueng ibadat kamoe, ya Allah. Neugaséh kamoe, ya Allah. Neusayang kamoe, ya Allah, dunia dan akhirat. Ya Allah, kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang hina dan laén. Hana layak kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Tapi han ék kamoe theun cukôp seu-uem apui neuraka, neubri syeuruga Droeneuh keu kamoe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Salam radhiyallahu. Demikian ceramah malam nyoe memang agak jampu bahan dulu, peugah sapeue nyang agak penting. Nyang penting that, nyang na manfaat nyang keu rezeki geutanyoe malam nyoe. Nyang beutôi pasti sumber daripada sumber asli nyan nyang po keubeunaran Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang salah dan silap tersampaikan karena kelemahan lôn tuan sebagai hamba manusia yang biasa. Bak Allah lôn lakèe amphon, bak gurèe, bak teungku, Bapak Ibu sekalian sidang jamaah, lôn lakèe meu'ah, bri tata meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.